Königstochter, Jüngste, mach mir auf. King's daughter, youngest one, make me up. Da sagte der König, there, said the king, was du gesprochen hast, das musst du auch erhalten. There, said the king, what you promised has, what you spoken has, that must you also hold. Geh nur und mach ihm auf. Go only and make him up, pick him up. Sie gingen öffnete die Tour, da hüfte der Frosch herein. She went and opened the door, there hopped the Frog herein. Dann, ihr immer auf dem Fuße nach, her always at the foot, after, always at her foot, behind her, bis zu ihrem Stuhl, until to her Stuhl, Chair. Da saß er und rief, there, sat he, and called, heb mich herauf zu dir. Hieve me there here up to you, pick me up. Sie zauderte, she delayed, bis es endlich der König befahl, until it, endlich, finally, the king ordered. Als der Frosch erst auf dem Stuhl war, once, or as the Frog first off on the chair was, wollte er auf den Tisch, wanted he on the table. Und als er da saß, sprach er, and as he there was, said he, Nun schieb mir dein goldenes Tellerlein naher. Now shove to me your golden platelet nearer, damit wir zusammen essen. Therewith we together to eat. Das tat sich zwar, that did she, to be sure, aber man soll, aber man soll, aber man soll, aber man soll, aber man soll wohl, dass sie's nicht gerne hat, tat. But one saw well that she it not happily had. She didn't like it. Der Frosch ließ sich zu schmecken. The Frog let himself it good to taste. Aber er blieb fast jede Bisslein im Halt. Aber er, he, to him stayed almost every bitlet in the neck. Endlich sprach er, Ich habe mich satt gegessen und bin müde. I have myself enough eaten and am tired. Nun trage mich in dein Bettlein. Now drag or carry me into your bedlet. Da wollen wir uns schlafen legen. There want we, us, to sleep to lay. There we're going to go lay down to sleep. Der Königstokter fing an zu weinen. The king's daughter began, caught on to cry, und fürchtete sich vor dem kalten Frosch und feared herself of the cold frog, denn sie sich nicht anzurühen getrautet, whom she herself did not trusted on to rest und der nun in ihrem schönen, reinen Bettlein schlafen sollte und who now in her beautiful, pure bedlet to sleep should. Der König aber ward zornig The king, however, but became angry und sprach and said, Wer dir geholfen hat, als du in der Not warst, den sollst du hernach nicht verachten. Wer dir geholfen hat, als du in der Not warst, den sollst du hierafter nicht verachten, nicht verachten, ignore, away attend. Da ward sie erst bitterböse, then became she at first bitter evil, really, really angry, holte ihn herauf und warf sie mit allen Kraften wieder die Wand, then became she really bitter angry, held him up and threw him with all strength against the wall. And you'll have to see what happens next time. Gut Barrett Alles D D D D Untertitelung des ZDF, 2020